Aja noro tini oro tamni bagai faja kana. Jang tini faimani uddesho ke omahai kamiam sayo kebo kahara tangiti sei meya ba kulum ko satongo borno naikolnani bagai sing chini maharashni dagi mung omono sing protipalan khalina bagai nai ongkhor laimani obo Tipra motha tei youth block committee epore chinoro monitoring committee omorong tinai durbagyobosto chini tini chairperson bini nogo asubida karone bo tini sopai malia haifano bini logisong college tongo epore YTF ni tongo Tipra motha ni tongo o bisingo sang ja chini yak chukmani pari sakno yago chini bukhani je muchungmano sing kisa yapana bagai sing tini faimani uddesho ke sing bisile maya satta kaisa ta kisa sik gobang din chai mandrobni no sing marum chimpani yaphanani phalekya tai bini nog nukhung tam tam bahai tongphi obono sing bini thani mannai engka sing tini je wansomonno ulo bwskango sing ta kisa kaham khalai ba bini sak naijaknai ba chamungni bagui sing rwphaina bagui chini amjongmung tongo hayasik saoina ang tabugo asuk jorano naragraka chino kaisa kok wngkha chini wngkha Chikan ADC village o ward wngkha 5 nong mung Chondithagur Dokhin Mura hanjago mo engke chini takhuk sak hamyangi klai tongnai bisino klai tongnai mung wngkha Subhas Deborma tai yang hingke bini logisong sing bono kok kasaro obono jotoni bwskango naragnani bagui bwskango tei kisa bongno sing Subhas rwna bagui chini amjongmono sing success khlaini hinai ang tini o nokphang jungnobo asuk jora saoinai ang kok kasar langkha. Engka noro oro tini je chuba sorna faimani bo postni bo jaga tong nangkhe. Ang Chikan ADC village ni onginai je block level ni member chini logibo tongo oro protiniti block level secretary post এবং তাই চিনি মনিটরিং কমিটি ni members তাই চিনি ওরা সবকাজাক প্রাইমারি কমিটি ni president এরপরে তাই members অবরক নতুন তিনে হ্যাঁ শুধু খাতো মনে বিসিং সং আশা কবাং থাই পনো চিন যে পরিমাণ সং ইয়াফার লাইবে ফাইবেনটা takuk nang nini sake pula bahai bom tu ingramani mai sei meya tei tam tam rokung gene nang oma haike mai sei meya ang thangka ini pula obostha tamung mani yasiro yagrok jurmayango oma pusuk din dong kha yak maya senare saka Januari laikha bosor kaka hake kini kebama dining thangka na te ni naro kebo chuba sung rnai rokni phainai rok da tong kri na aw sung wansogo aste aste maharashtra ni dagi jumung bai takisa ka kono na kaham da khalai mana sung chesta khalai tonglayo engka jeng tini phaimani yagulo nini bukharo bahai ma tong aw jeng khaklayo bwskang sung takisa no suba surran bagai chini bukhawo wansogo thangjak haifana nang je tongmani chamani bisingo nin bwsabotile khorbusuk bori kini sira kunai khorok bori engke tabunor bukhni to bortoman tongmla na engke tangnai tini ke tai sabatong o nok nukhung tai tangnai tini kre kon aburi smute aw do hai bono to nukha engke nang khina sutina ka bahasila koron ai mas garon makika lori malia na lori malia aw bisi na klai tongo ba obong sinai no